Baba nó vợ coba khanggai an baba takno kamang enta Rangpusa keribai Shaka miangai bialo kalajak Maikhor kamini Edinogor amcheni takhok Onil de Burma Thanai salkabang romino belaino Shaka miangai nukhungo birman bialangi tongkha nukhungo khorokson ajinai takhok Onil de Burma tabuk Shaka miangma bai nukhungo ajimong keringai belaino jongjalo kalai tongkha yang akok tomana manai Wakinogor Burjungnogor ADC achuk thani MDC boram gnang Runil de Burma thangai chubamani yagulo TWF ni bukuk song bukuk binarani de Burma Nupur de Burma Jonna de Burma tai Sajarika de Burma ni tifangbai TWF ni bukuk bodol kaisa takhuk Onil de Burma ni nukhungo thangai bini nukhungno je mansak rangpuisa rioi chubabungni yak fologoi dikha takhuk Onil de Burma ni sak belai hamya koktamo semanjakha takhuk Onil de Burma cancer bemar bai jingjalo kalai jakhnai yang takhuk Onil de Burma no sak naina bagai Chennai bo tlangi thangjak bini nukhungni lukurok phiaba takhuk Onil de Burma no nukhungo khoroksa ajina angma bai tabuk sak hamyangai Chennai o kalai tongma bai nukhungo chamung nangmungni bialangai birmano kalai tongkha takhuk Onil de Burma ni nukhungni lukurok yang TWF ni bukuk sono gana manai mokol ni mukti narabi manliya takhuk Onil de Burma ni sajak tai sajla som Koktoma Express ni bisingtei hasteni joto lukurokno koimung yapharka bini bufano hamlina bagai khakenang lukurok chubana angthongnai yang koktoma semanjakha takhuk Onil de Burma tabuk Chennai o sak naijagi tongmani jorao bini operation angkha operation bo success no angkha nei phiaba rangpuisa bialni bagai tabuk Chennai ni kifili mainyakho Chennai o sak naijagi tongmani operation angmani o tabuk ungya phano tai 41,000 hai rang rithai tongkho a rang tabuk riwi mainyangai noko kifili phaimanya abagai nukhungni lukuruni phasingtei bini sajak sajla som koktoma thumnareni bisingtei hasteni joto lukurokno khakwar bai chubana bagaibo koimung yapharka hasteni khaganang lukurok tomung takhuk Onil de Burma no chubana ni wansugi tongkha ke screen rijak bini sajakni account number tibo chubai mano hayake bini nukhungo thangai Maikhor kamini Edinogor amchaya thangaibo chubai mano Maikhor ni simi chini koktoma thumi rohornai Rahul de Burma ni rohorjak koktoma Express Onil de Burma Ini baba tamong mani. hamya klai mata Tabu gora ni baba. Chennai yo Kusuro kalau kani baba hamya. no masong na Mai masuk na. Ini baba lagi sab ko. ani ka no tara tong Kena ni semua tamu. Sektor ko ka sab ko na ma. ama tong bai tong ku tong gang tong Mereka sana ro tai hati ro sab kai cari jakan ro. sung no tao khai chau da ha ji ro Mereka nero kagan ang lupa tamu coba nan bagi tamu sana masuk. Ini baba nak hamya ni bagi. an baba no lukuro rangpuisa ka hamne hani aso Cái này còn cái hashtag này ha bố bác nó ông còn nó cái tam cái sao nó cũng đi kerap tanya baba nih baba an baba no vợ coba khanggai an baba takno kamang enta siapa sebagai moras Maharaj no kau nyamu semua aja ini baba nak ambil nih baba nampuri kita class 6 kelas Diamond High School ini is nggak boleh soal family dong bahasa ini College to admission mang yako bung bolis no kaya ko ani mereka tabu baba hayo ini baba nih sorry condition hamya no ada mhm mereka mau nunggu ini baba sini sih saya cuma udah selalu kemana sana mhm Mungkin ini bapak tahu sore hanya apa kayak belajar pas bapak abu bapak ada kerja di kos to kan masulu abu maya kana kaga na lupa kamu kau ni musuh nunggu
nó rồi đi nó xuống nó cho bạch các bạn bảo với đầu tiên mình nó gặp phải mà này xong rồi cảm cơn cái tông nó chả Anong mo para na sama? ngoài khỏi para Yung baba na mo. anh đi đẹp mà Nung ni Deson Card kay PPL na na. BPL PPL na.